duhnak ka cungah tlung seh. Lei harnak chungin ka nun luatter ding kaan hal lo, vawlei chawva in ka nun lawmhter ding kaan hal lo. Siseh tuar zathiamnak thinlung ruahnak rut ka pe. Mi ṭhalo hna kut chungin luatter ding kaan hal lo, dotu hna cungah lehrulcham dingin kaan hal lo. In khawhnak thazaang le ngaihthiamnak thinlung ka pe. Ka mitthli tlaknak hna le lungbuainak nih na sin an ka phakter. A dermi ka thazaang nih na hmai an ka kunter. Ka ta an si cang tiah ka ruahmi hna ka sinin lak ṭhan an si zongah na sunparnak a si ahcun, na sunparnak a si ahcun, Bawipa na duhnak ka cungah tlung seh. Tuzing caan ah hi bantukin kan Pathian biaknak hram zong pakhat a tling ko cang caah kan caan zong kan thawk pah ko cang hna lai. Tuzing zong hi bantukin Bawipa nih caan ṭha, caan sunglawi, caan rem a kan pek i ngakchia bik in upa bik tiang amah thangṭhat kho ding in kan nunnak lam a kan hruaitu kan Pathian a si caah kan Pathian a min thangṭhat um ṭhan ko seh. Bawipa ṭha tuk, Bawipa nih nundamnak a kan pek. Ka caah ṭha, na caah ṭha, kan innchungkhur khar cio caah ṭha i kan Khrihfabu, kan khuatlang caah Bawipa ṭhat tuk caah nihin ni caan hna zongah hin minung tampi nunnak a liammi an um ko lai. Sihmanhsehlaw kannih kan Khrihfabu Bawipa kan caah ṭhat tuk caah thih lonak darkhing zeihmanh um lo tein lunglawm thanuam tein hi bantukin a biakinn thiang kan phanh khawhmi zong hi Bawipa kan caah ṭhat tuk caah a si i Bawipa cu hi tluk in kan caah ṭha tukmi si i kan thinlung dihlak, kan ruahnak dihlak in Bawipa kha thangṭhat ko hna usih ti kha ka van sawm ṭhan hna. Tuzing zong hi bantukin ECBC, Columbus ECBC nubu caan hmannak ah hin kum khat ah voikhat caan kan neihmi ni sunglawi nikhat te kan neihmi si caah hin nu hika hin nan nu le hna kan rak dirnak zong hi nubu Sunday a si bantukin tuzing caan ah hin nan nu le lawng te nih hin caan kan rak hmannak a si ti kha van chim le van nolh ṭhan ka van duh. Tuzing a hmaisa bik ah van chim ṭhan ka van duhmi cu mi hika te ah hin kan bulletin kha rak zoh cio u law hika hin a zeidang cu ai khat dih ko. Sihmanhsehlaw hika hin hramthok thlacam timi ah khan kan van i palh deuh i kanmah nu lei in kan van i palh deuh caah van ka ruat thiam u law hika hin hramthok thlacam Pi Naomi Ngunbu si loin khan Pi Par Ṭhai ti kha rak si lai. A zeidang kha cu amah ning in khan a rak kal ko lai i hika te ah hin chokholh lai tu ah khan ka rak dir te la ti kha van chim ka van duh. Tuzing zong hi bantukin nubu ECBC nubu Sunday ah hin keimah hna zong Khrih ah rianṭuanṭi ka hawile nih siaherhnak te he caan an van ka pek ve caah hin ka nu hawile cung zongah hin lawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ka van duh. Tuzing zong hi bantukin Pathian thangṭhatnak ah kan nunnak dihlak, kan sining dihlak in Bawipa thangṭhat dingin kan van in sawm hna. Kan hramthawknak ah Cathiang ka van rel lai. Kan phum hruaitu dingah. Kan pum hruaitu dingah Cathiang ka van rel lai i kan hramthawknak ah Pi Par Ṭhai nih thla kan campiak te lai. Ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo. Zeicahtiah Pathian a fuhmi paohpaoh nih cun Pathian cu a um i amah a kawlmi cu laksawng a pek hna. Zapi thlacam hna usih. Dawtnak le velngeihnak he a khatmi ka Pathian, a hmasa bik ah na min thangṭhat um ko seh. Ka Pa, tuzing caan hi bantuk in CBC USA Khrihfa nubu hna nih hi bantuk in kumpi kum khat chung an i timhlamhmi vialte zong nihin ni ah tlam na tlinter i nangmah nih thlua na chuah caah a hmasa bik ah na min kan in thangṭhat ko. Dawtu ka Pathian, tuni kan nu le hna nih an caan hmannak ah siseh, ka Pathian nung meka hmun ah a rak rami vialte hna nih thinlung taksa thlarau nunnak in ka Pa a thar in a rak ra khomi kan si khawh nakhnga le ka Pathian nung nangmah an thei rih lomi le nangmah lei ah ka Pa dawtnak a tak a thei rih lomi hna zong nih theihnak a kan hman i nihin ni hi a tak in a si timi hi fiang tein kan theih khawh nakhnga nangmah nih pumpak pakhat cio thluachuahnak kan pe. Ka Pathian cu lawng si rih lo, ka Pa hi caan hmannak chungah a hme bik in a ngan bikmi vial a ngan bikmi an hmanmi vialte chung zongah hin na Thiang Thlarau ṭhawnnak in kan dirpi kan umpi law, cucun ka Pa hika na biakinn thiang a phanmi vialte hna nih ka Pa kan rat lei ah taklawng in ra hmanh usih law kan kir lei zongah na Thiang Thlarau ṭhawnnak he a kirmi kan si i laksawng lianpi he ka Pa a kirpi khomi kan si khawh nakhnga na kut tiang chung kan chan. Dawtu ka Pathian, cu lawng si rih lo, maka caan kan thlacam hman chungah ka pa a hramthawk in a dongh in a laiva tiang zongah ka pa Satan tukforhnak harnak buaibainak zeihmanh um lo tein na Thiang Thlarau ṭhawnnak in kan dirpi law nang nih kan umpi ko tiin a kan khamtu Nazareth Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah thla kan cam ka Pathian nung. Zarhkhat chung kan ṭuan kan kawl kan siangkainak cio ah amah nih lam a kan hruai i tuchun tuzan lei ca zong hi bantukin amah thangṭhat ṭhan kho dingin lam a kan hruaitu kan Pathian a si caah a hmasa bik ah min thiang thangṭhat um ko seh. Atu cu kan zapi tein kan dir hna lai lungtho tein ka himnak lungpi timi in amah thangṭhat ding kan sawm hna. Lawm caan a um bang har caan um hmanhseh tuar zia ka thiam cang. Ka ṭhawn caan bang ka der caan zong ah ṭihnak um ti lo. Ṭhawnnak petu ka Bawi Khrih thawngin zeipaoh ka ton ngam. Nun zia ka thiam, zia ka thiam cang. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cu thil zeihmanh ka cung tlung seh phan ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung a um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sunghnak tilet nih ka pawngkam ning dih hmanhseh ka tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Vawleipi nih keimah ka ṭhim i thangṭhat ka pe hmanhseh. Kei nih cun vawlei nu thi ding vailamtah ka thi. Ka hmailei ah harnak tam hmanhseh ka vailam i phut ka kir lai lo, ka kir ti lai lo. Nitin in ka lamthluan ah Bawipa nang he kan kal cun thil zeihmanh ka cung tlung seh hmai kan ngor lai. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sunghnak tilet nih ka pawngkam hnin dih hmanhseh ka tein kan dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin na um cun nitin in ka lamthluan ah Bawipa nang he kan kal cun thil zeihmanh ka cung tlung seh phan ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung a um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung a um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. kong kei thei ka herh lo. Lungre theipi ding zong ka ngei lo. A caan hmaan te nang rian na ṭuan ka hngal. Na khuakhan ning thei ka herh lo. Ka caah ṭha bik an si zungzal. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Cucaah kan nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in an hmun. Vawlei nih chuahpimi Nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vialte in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Vawlei chawhlawn ah ka buai lo, zungzal nunnak ca san an tlai lo. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Vawlei dawtnak ka tleichan lo, caan tlawmpal ah ziam menmi an si. Na biakam law a fek i zumh awk aa tlak. Cucaah ka nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in an hum. Vawlei nih chuahpimi Lawm le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vialte in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Cucaah kan nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in an hmun. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vialte in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Zei. Aw le zai fimthiamnak hmangin Pathian sunparnak a pe zungzaltu kan worship team Bawipa nih in hmang chin ko hna seh. Nan zate cungah kan i lawm tuk ti te kha zeihlan cem tiah chim ka van duh. Tuzing zong caan ṭha caan duhnung ah kan serpiak i ani thiang ni ah amah sunparnak pek awkah hong chuak khomi zumtu fanu fapa vialte Bawipa nih thar thluachuahnak kan pe ko hna seh. Caan ṭha caan duhnung ah kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Thong hnih le kum 22 sunglawi tein CBC USA Women Sunday dam le lawm tein kan pha kho hna i tuzing ah kan nubu hruainak in sunglawi tein caan hman an kan a kan timpiakmi kan hmuh ca zongah kan i lawm i kan hong luhka in an kan don ning, an kan timtuah piak ning ruah ah hin le cu hlan i an cawlcangh ning kan ruah tikah kan nu le kan in bochan hna. Bawipa nih in thuam chin lengmang hna seh law tukum in nan kan kalpi lengmang mi cu sipit 90 nan kan kalpi taktak ko tiah kan ruah. Nan cawlcangh ṭhat ning, nan fang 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 fangṭhuam kholh caan hmaan ning, innkip i crusade tete nan kan tuah piak ming a pakhat in a donghnak tiang kan zoh ah hin nan rianṭuannak hi hrang a tlai tuk. Bawipa nih a sunparnak in hmang chin hna seh. Tuzing zong Sunday tlamtling tein caan nan kan hman piak khawh caah nan cungah kan i lawm, kan in bochan ko hna ti te kha lunglawmhnak pehpar in chim ka van duh. Zeihlan cem ah conglawmhnak te kan van chim ta kan van duh i kan pastor pa van kan dir piak ta law kha. Cusia cun kan pastor pa nih tu kan thuzarh chungah a kan hmuh piakmi Doctor of Ministry degree a kan hmuh piak caah kan zapi kan zapi tein zapei bengnak he lawmpi seh. Kan i lawm tuk. Kan pastor zong hika hin pastor a kan ṭuan piak i amah te lawng a si nain lulhin in Khrihfabu caah biatak tein rian a kan ṭuan piak pah bu in a degree caah hiti bantukin a tuaktannak Bawipa nih tlamtlinnak a pek i Doctor of Ministry zong a kan hmuh piak caah amah cungah kan i lawm. A petu, hiti bantuk fimthiamnak a petu Pathian cung zongah kan i lawm. Bawipa nih a sunparnak ding caah hmang chin ko seh. Nikum ah leadership training kan tuah i minung tam kum dang nakin tam cem kan chuak. Hika in minung 40 sawm nga reng lo kan si lai tiah kan i ruah. A kan chim cawnpiaktu Reverend Dr. Fremang amah lawng hmanh si loin a nupi a thaisung siseh, a fapa Moses siseh, an pathum ning bak in an rak ra i zingka pakuan zanlei panga luan deuh vak tiang hika i hruaitu vialte hna training kan tuah ciammam i a nuam taktak. Khrihfabu he a dirhtu hi Pathian a si i a ngeitu zong hi Pathian a si. Khrihfabu kongah zeitik hmanh ah nan lungre thei hlah u. Amah nih a dirhmi a neitu nih Pathian nih Khrihfabu a hruai ko la ti te hna. Khrih 2030 ah nan Khrihfabu nih nan i timhtahmi zeithlah si? Kan i timhtahmi vialte kan chim, kan chimnak, kan tuahnak ding caah zeithla kan phanh khawh la ti te hna. An kan chimmi a dotdot in thil tam tuk a um i hruaitu hna zong kan i ṭhathnempi ko la tiah zumhnak kan nei i kan calendar sunglawi tein leadership training zong kan tuah khawh caah a kaitu vialte siseh, Dr. Hre Mang an chungkhar Khrihfabu cung zongah kan i lawm tuk. Leader vialte zong nih hlawknak kan hmu lai i kan Khrihfabu caah ṭhathnemnak hmu ko la ti zong ruahchannak kan nei timi te kha pahnihnak ah chim ka van duh. E a pathumnak te ah ka him 2022 cu lunglawmhnak in kan khat chin lengmang. April thla a zarh thumnak thawh ṭhan tuah khi tukum cu sunglawi tein tuah siseh law tiah upa hna nih biachahnak kan nei i cu kan neih le cangka i a phusa dai a dai hmanh dai hlan ah ka hin Austin pi le pu kha nan tonak ten dang kan dir piak kho maw? E kha Austin pi le pu nih a zei si hmanh ah tukum thawh ṭhan cu a sunglawi tuk i kanmah nupa nih vok le caw bak in hi thawh ṭhan cu kan tuah lai tiah vei pekchanhnak lungthin dihlak he caw le vok thah in dollar 2000 an kan hlut i kan i lawm tuk ti nak an za beng ta seh. Nan ṭhu kho seh. Kan i lawm tuk pechantu chungkhar hna hi bantuk siannak in a petu nan cungah kan i lawm i Bawipa nih lun ngandamnak chansaunak nan herh ning thluachuahnak an pe ko hna seh ti te kha nolh ta ṭhan ka van duh i hi thaw ṭhan tuahnak ding caah kai tel ve ko lai tiah a duhmi ti te maw kheng te maw tiah a duhmi nan um si si ahcun upa te sin zongah chim khawh kan si ko ti te kha thaw ṭhan tuahnak kong he pehtlai in chim ka van duh. Thawhṭhan zarh hi tipil innak zong um lai caah khan kan fale tipil in a duhmi paohpaoh pastor sinah min pek ding zong kha nolh ta ṭhan kan van duh ṭhan. Kan crusade cu hi thawhṭhan zarh thotho na si lai caah a hlan kan tein vacation hei ti bantuk khonhal ding a duhmi tete a ummi caah khan cawn ni thum ni April thla ni 13 ni thum ni zan in cawnnak kan thok lai, pumnak kan thok lai. Ni 14 cawn ni li ni, ni 15 cawn ning ni a hlan kan tein khonh hal rak duhmi paohpaoh cu rak i hal u law kan sawmmi ka siam ah cameng a si. Amah nih a voikhatnak crusade cu a kan tuahpiak lai i khonh hal duhmi tete zong rak i hal u. Tampi in a fanu a hman cuahmah mi siamah cameng zong si caah timtuahnak rak nei u ti kha a hlan kan tein thawngthanh kan van in duh hna. Ralaimi zarh nilini ah bulletin he kan langhter bantukin kan upa hna cheukhat hika hin kan secretary siseh, kan building chairman siseh, upa Van Hre Kio le kan pastor hna BT meeting CBC USA nih bia an tuahmi BT meeting an kal lai. An um an kalnak Bawipa nih zohkhenh hna seh law meeting an tuahnak ah a sunparnak ding ca Bawipa nih hmang hna seh law dam tein kan sin an phok an phak khawhnak ding ca Khrihfabu nih thla campiak hna seh. Khrihfabu ca zaanghlei cawi in caan le sining a petu kan upa kan pastor nan cungah kan i lawm tuk ti te kha nolh ta ṭhan ka van duh. Cun a hlan kan pin kan rak thanh lengmang mi CBC USA tang i CDM Supporting Committee tangah ummi fund kawlnak CDM Supporting Committee fund kawlnak kong he pehtlai in lunglawmhnak rak chimnak ding ca le kan sin te a pha dingmi Reverend Bawi Lian, Reverend Dr. Rollin Van Bik, Leng Van Hlei Sung hmai zarh zarhteni an pha cang lai. Nan ngei maw? Zanlei nazi ka hen suimilam 3 in 4 karlak an pha lai i ka hen sunglawi tein kan hall ah concert he ram le miphun kong ceihnak he kan neih lai caah tampi khi zan ah chuah khawh rak i zuam hna sih. Lamnai kan member lamhla kan member zong a si khawhnak chungin chuah khawh rak i zuam tin mi te kha hika hin chim thawngthanh kan van in duh ṭhan hna. Tuzing ah kan van hmuhmi pangpar dawh tuk in kan ṭammi he kan women president Pi Ngun Zamoy le chung Pi Ngun Zamoy nih amah birthday chuah cam lawmhnak ah kan hlutmi si i a cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak pe seh. Atu ka van dir khawh le cangka zong he amah nih thawngthan ding tete lunglawmhnak bia chim tete ka a um lai caah amah nih a van hman chih te lai. Cheuhra cheukhat in a pemi Khrihfabu hna, mission ca a pemi hna, lawmthawn a pemi hna, a hleice in building a pemi hna caah nan zapi te cungah kan i lawm. Atu cu track file a si bantukin kan cheuhra cheukhat zong a kai ciahmah. A hleice in building he kanmah building a si ko caah leiba tampi kan nei rih. Cucaah cun rian a ṭuanmi paohpaoh dollar 500 thawh ding kan timi te kha a hlei tein zaanghlei van cawi cio dingin nawl le thanh kan man in duh ṭhan hna. A ra laimi zarhteni zinglei nai 10 in kan fale ECBYF nan fale vialte inn kip ah khonbawm suhbu kan rak in phaw hna lai i inn lai inn ah lai hlum khawh cio le cohlan khawh cio rak kan zuam u. Kan nau kan fale ECBYF ca zongah thazaang a si khawh chungin kan pekpiak rih ko u ti te kha thawngthanh kan in duh rih hna. Pum a dih in zanlei suimilam 5 ah CCSO hruaitu ṭhing le hruaitu thar vialte kha hika biakinn youth room ah meeting nei ding kan si tiah kan upa hna nih nan upa hna nih an van in thanmi hna an si. Tuzing caan a tlang thiang i a chuakmi nan zapi te Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pe ko hna seh. Tampi lunglawmhnak kan nei. Tuchun caan zongah kumkha voikhat kan hman tawnmi ECBC Nubu Sunday dam tein a kan phaktertu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Bawipa thangṭhat dingin rak chuakmi ngakchia bik in upa bik tiang Bawipa nih nan rat lei ah damnak lawmhnak he lam a hruai hna bantukin nan kir leinak zongah nan kir lei zongah Bawipa nih hnangam lawmhnak he lam in hruai cio ko hna seh timi te kha van chim ta ka duh. Keimah zong tuchun te ka van dirnak cu kanmah Sunday ni te van si caah khan lawmhnak te mi nih pakhat hnih te van chim ve lo kha ka siarem lo caah khan ka van dir ve nak si a ruah zia van ka thiam mu ti zong kha van chim ta ka duh. Nihin ni tiang ECBC lungkhat thingkhat te i kar kan hlan khawhmi Bawipa kan thangṭhat ṭi khawhmi hi kan chung cio ah Bawipa Khrih Jesuh Khrih a nun cio caah a si. Hmailei caan zongah ai dawmi Khrihfabu pakhat le pakhat theihthiamnak he dawtnak he Khrih mui duhnung a langhtertu chungkhar pumpak cio kan si khawh nakhnga zong kha i zuam cio hna usih ti te zong kha van chim ta ka duh. Kan nu le te vialte dihlak nan cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hika hmun tein upatnak kan pek hna. Hi tluk in rianṭuan thabat pah bu ah nan si khawh tawk tein chiat ni ṭhat ni ah seh, activity kip ah seh, nan i pekchanhnak cungah kan ECBC kan nu le vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha van chim ta ka duh. Hmailei caan zongah ṭangrual chin ko hna si. Nu hi kan biapi tuk hringhran. Chungkhar ah nu bik nih Bawipa Jesuh Khrih kan i tlaih i thil ṭha tuah kan i timh i lam hmaan ah kan kar ahcun chungkhar zong kha a lulu in a tluangmi Khrihfa in chungkhar kha kan si ding kha a si. Cucaah cun lam hmaan a zulmi nubu chungkhar si cio ko hna si ti te zong khai hmun tein van sawm ta hna ka duh. Kan pale dihlak nan dihlak cung zong ah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nu nan nu le te nih kan duhnak te na kan theihpiak a kenkip te ah a bik in nu upa i kan pale te vialte hna zong khai ka hmun tein vai upatnak kan pek hna. A ruang cu a bik in keimah zong hi vahvaih lawng kan rian tawn cu a caan ahcun khi vialte zong kha vai Bawipa sunparnak ca si tiin theihthiamnak te he dawtnak te he chungkhar zong na rak kan zohkhenh piaknak cungah kha kan i lawm tuk ti te zong kha van langhter ta ka duh. Kan fale te vialte nan cung zong ah lunglawmnak tampi kan ngei. Nihin ni ah nan nu le te nih kan tlin rih lomi le kan tuah khawh rih lomi kan chambaunak vialte zong kan ngaithiam hram u law hmailei caan ah nanmah chan ahcun fale te chungkhar zohkhenhnak kong ah siseh zeizong kong ah khan a tlamtlingmi chungkhar nan si khawh nakhnga ca khan nihin ni tein kan mino vialte ngakchia bik zong in i zuam cio hna u. ECBC Khrihfabu hi nihin ni ah Bawipa nih thlaw a kan chuah, lam a kan hruai i hmailei caan zongah Khrih mui duhnung a langhtertu Bawipa Jesuh Khrih dawtnak a thei lomi hna vawlei cung pumpi ah minung tampi an um rih hna. Hi vialte ca zongah thawngṭha karhtertu kan si timi te kha kan thinlung chung te ah khan nung hna usalaw atu um sawh um men le zei kan ti la hnangam menmi si loin khan kan rian lianpi tampi um rih timi hi kan thinlung chung cio ah chia hna usalaw cuticun hmailei caan ah vawlei cung pumpi ah Jesuh Khrih thawngṭha a karhtertu pumpak cio chungkhar cio si hna si timi te zong kha kan fale te vialte hna zong kha sawm ṭhan kan van duh hna. Nihin ni caan ah kan Sunday ni ah thawngṭha chimnak in siseh, acting piahnak in a kenkip tein vei caan hmangtu nan dihlak cung lunglawmnak tampi kan ngei timi te kha hruaitu ane tein van chim ta ka duh. Tuchun caan ah Bawipa thangṭhat i dingin a rami fanu fapa ngakchia bik in upa bik tiang Bawipa nih nan zapi te cungah a mithmai ṭha tlanter ko seh. Lawmnak tampi ka ngei. Zapi an dir hna. Pathian. Nauchuak thar thlacam piaknak in kan Pathian biaknak kan peh lai i tuchun caan zongah ECBC Khrihfabu Pathian nih thlaw a kan chuah i rosung a kan pek i hika ah kan nu le hna kan pa le hna Pathian rosung kan hmuhmi Pathian sinah apnak caan ṭha le Pathian sinah peknak caan ṭha kan hmuh caah kan dihlak Bawipa nih tharin thluachuahnak kan pekpiak ko seh. I tuchun caan ah tuzing caan ah nauthar apnak minung pahnih kan nei i cu hna cu hika ah zaangfahnak tein nan min kan van au hna lai i cu hlan kan tuah tawn bantuk tein hla 395 kha kan sak lai i caang khatnak le caang hnihnak caang khatnak le caang linak kan sak lio te ah caang linak kan sak lio te ah hmailei ah pulpit cung te ah nan rak kaipi nak lai Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Hika tuchun caan i thlacam piak ding pakhatnak cu Jacob Van Bawi Thang a si lai. A nu le pa cu Pu Van Ceu Cin Thang, a nu cu Esther Dawt Khun Sung a si te lai. Ca pahnihnak cu Robi Hniang Ṭha Sui a si lai i nu le pa cu Pu Thang Hnin le Esther Ngun Sui Cer an si te lai. Tuzing thlacam piak ding hi Esther fa le veve an si i i palh sual al te mi si. Kan hnulei zongah kan i palh sualnak cungah a ruahzia kan thiam la ti kha van langhter ta ka duhmi si. I hla nambat 395 kan sa hna lai i zaangfahnak tein tunai te kan dir ko nain ngakchia kan fale lawmhpinak ah van dir hna usih law cu kan dir lio ah caanglinak kan sak lio ah nu le pa nih kan fa khat cung hmailei ah nan rak chuahpi lainak Jesuh Khrih min kan sawm hna. Kan Bawi tuukhal bangin kan hruai, nangmah zohkhenhnak kan herh. Ram no nak ah kan tlunter tuah, himnak ah tuukawm kan pe. Min sung Jesuh, min sung Jesuh, kannih kha na kan cawk cang. Min sung Jesuh, min sung Jesuh, nangmah mi kha ka si cang. Ngakchia sem kan si ka tein na velngeihnak kan tawnter. Nangmah lawng mi khamtu na si, Lautnak in kan lungtlinter. Min sung Jesuh, min sung Jesuh, na kan cawk i kan nun tling. Min sung Jesuh, min sung Jesuh, na kan dawt i ka dawri. Bible ca kan rel hna lai. Exodus 13nak kan van rel ta lai. Bawipa nih Moses cu a thawh i, Fater pa vialte cu keimah sinah nan ka pekchanh hna lai. Israel mi fater paohpaoh cu minung an si ah saram an si ah keimah ta an si. Salm 127nak relnak pathum in fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Mipa nih a no lioah a ngeihmi fapa hna cu ralkap kut chung cantiang bantuk an si. Kan relmi Cathiang Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. Misual a kan dawi i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, tuchun caan tiang nangmah nih lam na kan hruai na kan kilven i ECBC Khrihfabu zong kum khat hnu kum khat, zarhkhat hnu zarhkhat in, thlakhat hnu kum zarhkhat in lam na kan hruai i ṭhawnnak le ṭhannak le thluachuahnak in na kan umpi caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Cu chungin cun maw Bawipa, hika ah kan nu le kan pa hna rosung na kan pekmi kan fale hna nangmah sinah pekchanhnak le nangmah sinah lawmhnak chimnak le thlacampiaknak caan ṭha zong kan hmuh caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Cuticun maw Bawipa, tuchun tu caan ah nangmah nih fapa rosung Khrihfabu na kan pekmi, nu le pa hna na kan pekmi Jacob Van Bawi Thang le Ruby Hniang Ṭha Sui caah thla kan campiak hna. Nangmah nih maw Bawipa an nupa chung an um lio tein na kilven hna, na umpi hna. Maw Bawipa an zohkhenhnak ah sibawi te an zohkhenhnak zongah thlaw na chuah hna i maw Bawipa thlakua chung an pawinak ah siseh, maw Bawipa an neih ka in nangmah nih na umpi na kilven hna i damnak na pek hna i tuchun caan ah hika Khrihfabu hmai le nangmah hmai ah hi nangmah sinah pekchanh khawhnak caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm. Na min thang ṭha si ko seh. Jacob siseh, Ruby siseh, nangmah nih maw Bawipa hi na dawt hna, vel na neih hna i ngandam tein tuni tiang na umter hna, taksa thinlung thlarau maw Bawipa na ṭhanter hna caah kan i lawm. Na min thang ṭha si ko seh. Hika i an ṭhannak hmunhma ah hin maw Bawipa vawlei cung ram sannak bik a si. Maw Bawipa Pathian a thei lomi an tamnak hmunhma a si. Sihmanhsehlaw nu le pa siseh Khrihfabu nih an zohkhenhnak ah maw Bawipa Khrihfa nun ziadawh tein a ṭhang khotu kan fale an si khawh nakhnga nangmah tu nih maw Bawipa zohkhenh hna law, kilveng hna law, umpi hna law. Cuticun maw Bawipa misual hna lam zongah maw Bawipa an ṭhut an dir lo i maw Bawipa hi Khrihfa nun ziadawh in a ṭhangmi kan fale an si khawh nakhnga an caah thla kan campiak hna. Nu le pa zong nih maw Bawipa tuchun caan ah hi fa hi neih sawsawh neih si loin maw Bawipa rosung taktak an si ti kha maw Bawipa fiang te an hngal i maw Bawipa an zohkhenhnak, an kilvennak hna le an cawm an kennak hna zongah an ṭuan kawlhawlnak vialte ah maw Bawipa nangmah nih thlaw chuah hna law, maw Bawipa hlawhtlinnak pe hna law, hi an fa a puitling tiang maw Bawipa a zohkhenh khotu an sinak lai zong an caah thla kan campiak hna. Ngandamnak pe hna, thluachuahnak pe hna law, cuticun kan fale zong nih a tik le cu caan ah sianginn an kai i siasiamah te nih maw Bawipa an cawnpiakmi hna si hna seh, maw Bawipa ai cinken kho i cunglei in a rami fimnak taktak ai lak kho i maw Bawipa tik le cu caan ah degree sang pipi a hmu i kan miphun caah maw Bawipa kan Khrihfabu caah nu le pa nih zohchun awk tlak, maw Bawipa uanthlar awk tlak ngaingai tein maw Bawipa an ṭhan khawh i degree zong kan hmuhpiak khotu, miphun a liannganter khotu an si khawh nakhnga an caah thla kan campiak hna. Tuzing caan ah maw Bawipa hi Jacob Van Bawi Thang siseh, Ruby Hniang Ṭha Sui siseh, na kut cungah kan i ap i nangmah nih kan cohlan piak law, maw Bawipa an nun lam thluan vialte nangmah nih umpi kilveng thlaw chuah ko hna tiin thla kan cam. Nu le pa caah thla kan camnak siseh, kan fale caah thla kan camnak nangmah nih kan cohlan piak law, rimhmui khamh thawi na cohlan bantukin thluachuahnak kan pek piak ko tiin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Si ahcun keimah nih kut ka van tlaih ta hna lai le cucun lunglawmhnak zapei kan bengh piak te hna lai. Siangpahrang padawt roco tu ding kan si. Ngaihthiammi le a luatmi fa dawt kan si cang. Sual man thihnak chungin miluat fadawt kan si cang. Mino tami le chiahri santlai lo sual sal tangmi fa kan si ti lo. Van siangpahrang fadawt roco tu ding kan si. Mino tami le chiahri santlai lo sual sal tangmi fa kan si ti lo. Van siangpahrang fadawt roco tu ding kan si. Kan zapi te dir ding kan sawm hna Bible ca kan rel ṭi hna la. Um, kan rel colh ko hna lai. Ka u nifa. Sorry, si kai palh sual kau na kai lo. Ka van laklawh sual. Kan hramthok thlacam in siseh, chawnghlang rel in siseh, thawngthanhnak in siseh, atu ah kan nule nih acting song sunglawi taktak in dawh taktak in a kan piahpiaktu nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ka van duh. Atu cu kan chaw in Pathian thangṭhatnak caan van si lai i chawkhawltu le chawkhawltu kha rak chuak u law solo khawltu solo satu le chawkhawltu kha hmai ah rak chuak ding ka van in sawm hna. A zei caan ah cun caan hi kan i palhnak tete hi a van um ṭheo tawn i a ruahzia tu rak kan thiam u ti kha van chim ka van duh. Cathiang ka van rel lai. Sihmanhsehlaw hi bantukin kannih nih lungtho, lungtho lo tein kan in pekchanh khawh nakhnga caah hin keimah cu ahodah ka si i ka mi hna cu zeidah an si? Zeitintiah zeizong vialte cu nangmah sinin a rami an si i kan in pekmi hi nangmah nangmah ta lila a si ko. Chawkholhnak caan an si ko lai. Siangpahrang Solomon cu a rammi hruainak ding caah a herbaumi thil cung Pathian sinah fimnak a hal. Pathian nih a har a hngalh caah rumnak zong a chap chih fawn. Kan halmi lengin kan har petu cu kan Pathian a si. Kan har zeizong te a kan pe khotu kan Pathian na si. Lungthin tak te le sining dihlak in fuhpanh cio u si. A khan ko zeizong thil vialte zumnak in kan hal ahcun a kut chungah kan har zeizong tlamtling tein zumtu caah chiahpiak kan si. Hallelujah. Nuhmei nu a ngei dihlak chiti um khatte sihmanhseh Profet Elisa hmangin Pathian nih a karter bang nihin zumtu a fale zong nih zumhnak in kan hal ahcun phan awk a um lo a chiti um cu a reu bal lai lo. Kan har zeizong te a kan pe khotu kan Pathian na si. Lungthin tak te le sining dihlak in fuhpanh cio u si. A khan ko zeizong thil vialte zumhnak in kan hal ahcun a kut chungah kan har zeizong tlamtling tein zumtu caah chiahpiak kan si. Hallelujah. Vawlei ngaihchia chawva nih chikhat nomnak a kan pek ko. Hmanhseh an hmun lo vawlei chawva cu an rawkral tawn. Kan tlaihchan mi kan nunnak zong hi mi ṭhep ah an liam te lai. Zungzal a hmunmi Bawipa kut chungah kan nun chan u si. Kan har zeizong te a kan pe khotu kan Pathian na si. Lungthin tak te le sining dihlak in fuhpanh cio u si. A khan ko zeizong thil vialte zumhnak in kan hal ahcun a kut chungah kan har zeizong tlamtling tein zumtu caah chiahpiak kan si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sunparnak a khatmi kan biakmi kan Pathian Bawipa, hi vawlei cung a him lo i Bawipa ngaihchiat khuaruahhar vansannak lak zongah Bawipa ECBC Khrihfabu hna ngandam lunglawm tein a hme bik ngan bik tiang Bawipa nih damnak hi lam na kan hruaimi kan hmuh tikah na cung lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei ko. Ka biakmi ka Pathian tuchun caan ah Bawipa ECBC Khrihfabu hna zong nangmah nih caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan i ECBC nubu Sunday hna zongah Bawipa ngandam lunglawm tein a fale hi zat Bawipa nangmah thangṭhatnak hmun ah kan rak chuak. Bawipa nangmah thangṭhatnak hmun kan rat tik hin kan tak lawng si loin kutput chawva tlawmpal te nangmah sinah kan rak in pek. Bawipa hi chawva hi tlawmte hmanh si ko seh Bawipa nang nih kan cohlan piak law thluachuahnak kan pek piak hram ko ti sin thla kan cam. Cu lawng si lo Bawipa kan Pathian Bawipa ECBC nubu hna nih Bawipa hmailei an rianṭuannak le an saduhthahnak an khuakhan lairelnak an hmuitinh tlam a tlin khawh nakhnga ding ca hi chawva te hi tlawmte ko natein Bawipa santlai ṭhahnem ah canter ko ti na sinah thla kan cam. Pathian cu lawng si lo ka pa cheuhra cheukhat in nangmah an thangṭhattu hna na fale chungkhar tampi an um. Bawipa hi hna zong hi Bawipa nangmah sinah an pechantu fanu fapa vialte hna na thluachuahnak thar in Bawipa ṭhumthlak hna law cuticun Bawipa hmailei zongah nangmah sinah Bawipa siannak thinlung he an pechan khotu fanu fapa innchungkhar khar an si khawh zungzal nakhnga thluachuahnak he damnak he lamhruai zungzal ko hna na sinah thla kan cam. Cu lawng si lo kan Pathian Bawipa nu hna nih an ti khawh tawk inn kip ah Khrihfabu kip ah Bawipa fangṭhum te nangmah sinah thangṭhatnak te Bawipa an neihmi zong hi Bawipa nang nih thluachuah piak hna law pechantu vialte hna Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe chin lengmang hna law Bawipa tu nak an hmailei a tam deuh a pe chin lengmang khomi an si khawh nakhnga nubu rianṭuannak ah santlai ṭhahnem Bawipa thlarau tlau zong tampi a tlai khomi Bawipa fangṭhuam hi chim tlak lo te si ko natein nu nubu hna nih an rianṭuannak ah Bawipa an i ṭhathnem ngaimi le an i ṭhathnempimi ngaimi le Bawipa santlai ngaimi a si ve caah Bawipa na sin te hin lawmhnak bia ka chim ko. Bawipa kan Pathian tu caan ah Bawipa kan chaw siseh kan caan a tangmi siseh Bawipa nangmah kut cung chan i khamtu Jesuh na min thiang na bochan na sinah lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Leicung ah hnangamnak um kho lo. Daihnak le lawmhnak um kho lo. Lungretheihnak in a khat, ṭihphannak le hnabeidonghnak lawngte. Kan hmuh le kan theihmi hna hi thil ṭhalo thawngpang chia lawngte vawleipi a him ti lo Pathian bia bang a rawhnak caan a nai cang. Na thlarau caah zungzal nunnak na ngei cang maw? Daithlang in um hlah, Khrih ratnak caan a nai cang. A caan um lio ah timhcia le ralring tein mo ngeitu Jesuh hngak u sih. Sual a kar ṭhatlonak a tam. Vawlei rawhnak caan a nai, zuri bangin kan vawleipi an sawn cang. Kan hmuh le kan theihmi hna hi thil ṭhalo thawngpang chia lawngte. Vawleipi a him ti lo, Pathian bia bang a rawhnak caan a nai cang. Na thlarau caah zungzal nunnak na ngei cang maw? Daithlang in um hlah, Khrih ratnak caan a nai cang. A caan um lio ah timhcia le ralring tein mo ngeitu Jesuh hngak u sih. Na thlarau caah zungzal nunnak na ngei cang maw? Daithlang. kan cam hna la. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Amen. A fale ka pa na dawtnak in nifatin te na kan huhphenh i ka pa na duh ning in sekan pakhat hmanh kan nun lo bu le ka pa na duh ning in ka pa ka Pathian umzia kan thiam lo bu zongah a dawtnak hi a hmun zungzal i a kan philh bal lo tu ka Bawipa ka Pathian na min thangṭhat si ko seh. Tuchun ni tuzan lei caan hna hi caan sunglawi ECBC Khrihfabu nubu caan sunglawi na kan pek. Ka Pa ka Pathian na cungah hin kan i lawm i ka Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah cungnung bikmi ka Pa nu hna he rak kan zoh hmanh law ka Pa na hmai ah hin a tling lo bik le a chambau bik le a sual bik si ko hmanh usih law na kan dawtnak hi Bawipa a thuk in a sang tuk. Sihmanhsehlaw ka pa nihin ni caan ah hin Bawipa na hmaika ah lawmhnak bia chim hmanh a thiam lomi le ka pa a hmang lomi mi tampi kan um. Sihmanhsehlaw ka pa tuzing caan ah ka tuzan lei caan ah ka pa nu hna nih kan tlin lonak le kan sual palhnak vialte hi kan ngaithiam ṭhan ko tiin Bawipa na sinah thla ka cam. Dawtu ka Pathian ka pa tu chun ni tuzan lei caan ah hin kan Khrihfabu a dawtu hi ka pa nangmah na si. Cucaah cun ka pa a let ngantertu zong ka pa nangmah na si. Cucaah cun ka Bawipa le ka Pathian tuzan lei caan ah zaangfah ka rak i nawl ṭhanmi cu dawtu ka pa ka Pathian kan Khrihfabu hruaitu ka pa chat chairman in siseh upa in si hna seh nu upa in si hna seh mino in si hna seh chat school in si hna seh kan hla hruaitu in si hna seh ka pa Jesuh nangmah nih na sinah an apnak vialte kha a hngaltu ka pa nangmah na si. Cucaah cun ka Pathian an rian ṭuannak cio ah Bawipa nangmah nih ṭuanpi hna law ka pa Khrihfabu caah hin a sunglawi tukmi caan a pe kho zungzalmi an si i Bawipa thlarau ah thazaang a nei lomi ṭhawnnak a kan petu zongah an can khawh zungzal nakhnga an nunnak an kal umnak ah nangmah nih zuldawi hna law ka pa nihin ni caan ah na rian ṭuan ha a sunglawi tuk ka pa a daithlang kho ding kan si lo ti hi Bawipa nangmah nih an nunnak ah bia chim peng ko tim Bawipa na sinah thla ka cam. Kan Khrihfabu rianṭuantu vialte cungah na thluachuahnak tlung ko seh ka pa. Culawng si loin a bik in pastor na kan pekmi ka pa ka Pathian siatluang te innchungkhar ca zongah thla ka rak cam ṭhan. Nihin ni caan ah doctor boih zong a petu nangmah na si ka Pathian na min kan thangṭhat. Hi pin lei kap zongah a cawisang chintu nangmah si law ka pa an nu in siseh a fale dihlak in siseh nangmah nih an um an kalnak ah nifatin an fimcawnnak ah an rianṭuannak cio ah Khrihfabu an hruainak ah Bawipa nangmah nih umpi hna law thazaang ṭhawnnak pe chinchin ko hna tiin Bawipa na sinah thla ka cam. Cu pinah dawtu ka Pathian nung hi Khrihfabu hi ka pa nangmah min in an hruai chuah khawh zungzal nak hnga ding caah thla ka cam ṭhan. Cu pinah ka pa ena nute innchungkhar an nu farual cung zongah na dawt na zaangfahnak hna nifatin na umpinak hna cungah kai lawm na min thiang kan thangṭhat. Hi pin lei kap zongah a fale nangmah nih lamhruai hna law ka pa a pa rian chawng khotu ding zong an si khawhnak ding caah Bawipa nangmah nih khaukhih ko hna lamhruai ko hna tim Bawipa na sinah thla ka cam. Tu tuzan lei caan ah inn anu zong ka pa na thawngṭha phuang ding a si tikah dawtu ka Pathian a hmur a ka lei dang hmang law kan Khrihfabu nih thazaang kan i laknak ding bia le hla siter ko bia le holh siter ko tiin Bawipa na sinah thla ka cam. Culawng si loin ka pa tuzan lei caan ah hin nu hna nih Bawipa ka Pathian na ram a kauhtertu kan si khawhnak ding caah Bawipa Esther nih cun ka pa a miphun le a ram caah Bawipa ka Pathian a ṭih tukmi a Bawipa zong a ton ngan bantukin nihin ni caan zongah Bawipa kan Khrihfabu caah nu hna zong nihin kan nunnak hi lenglei si loin chunglei nun in kan nun i Bawipa nangmah ah hin hmai ai thlak zungzalmi innchungkhar cio zongah kan si khawh nakhnga le nangmah sinah hnangam lungdaihnak a um zia kha fiang tein kan hngalh khawh nakhnga le nangmah an ṭihzah i nunzia a thiammi kan si khawh nak ding caah nu vialte Bawipa nang nih thlaw kan chuah ṭhan ko tin Bawipa na sinah thla ka cam. Inn kip cungah Bawipa na thluachuahnak tlung ko seh. Dawtu ka Pathian culawng si loin ka pa kan mino hna Bawipa nangmah nih ṭhang hna law dawtu ka Pathian kan Khrihfabu ah hin ralṭha in nangmah cu an ngamhmi nangmah cu an bochanmi kan mino an si i nu le pa nih Bawipa thazaang ai lak khomi zong kan si khawh nakhnga kan mino cungah Bawipa nangmah nih thluachuah pe hna law lam hruai hna law Thiang Thlarau nangmah nih ti toih hna law nihin ni caan ah kan mino nih ṭhanghnak an hmuh khawh nakhnga Thlarau ti toih ko hna tin Bawipa kan mino cungah na thluachuahnak kan hal dawtu ka Pathian nung. Cu pinah dawtu ka pa a ṭhangchomi nunnak in fimthiamnak ah Bawipa sianginn a kai liomi ka pa ngakchia bik in upa bik tiang an sianginn kainak cio cungah nangmah nih lam hruai hna. Ka pa ka Pathian Bible sianginn siseh, high school in siseh, middle in siseh, primary in siseh, hi vialte an nunnak hi Bawipa nangmah kut ah kan rak ap i a hruai chuaktu hna nangmah si ko tim Bawipa na sinah thla ka cam. Cu pinah ka pa hika khua chungah hin inn ah a dam lomi zong an um ko lai. Hin ha nunnak kan pa kan nih nih kan thei lo. A dam lomi nunnak a theitu nangmah na si ka pa. An zawtfahnak le an dam lonak cungah Bawipa nangmah nih va hruai hna law ka pa damnak tlamtling an i zohkhenhnak an hmuh cio khawh nakhnga ka pa kan Khrihfabu cungah a dam lomi caah thla ka rak cam ṭhan ka pa. Culawng si loin nau a pawimi zong an um lai, a nei cangmi zong an um. A nei cangmi cungah lawmhnak bia kan rak chim. A pawi liomi cung zongah Bawipa ka Pathian fanu fapa fim an neih i tlam a tlingmi le ai dawhmi a ṭhangchomi fa an neih khawhnak ding caah le an nu le zong an dam tein a ummi an si khawhnak ding ca tiang zongah thla kan rak cam ṭhan. Dawtnak Pathian culawng si loin ka pa ka Pathian nung na vel na ṭhatnak ha a ngan tuk hringhran. Ka pa hi Khrihfabu nih rian kan ṭuannak cio aa tlamtlinnak a kan petu hi nangmah na si. Cucaah cun ka Pathian nung hi pin lei kap zongah Khrihfabu nih ka pa rian kongah tlamtlinnak kan hmuh chinchin khawhnak ding ca zongah thla kan rak cam ṭhan. Tlam a tling ciami cungah hin kan i lawm tuk, na min thiang kan thangṭhat dawtu ka Pathian. Culawng si loin ka pa ka Pathian nung hi kan rianṭuannak cio ah kan um kan kalnak cio zongah Bawipa nang nih lam kan hruai ṭhan ko ka pa ka Pathian nung ngandam tein a tlung a kal a lawimi kan si khawhnak ding tiangin Thlarau Thianghlim nang tu nih lam kan hruai ṭhan. Cu pinah dawtu ka Pathian nung kan Khrihfabu nubu hna nih Bawipa ka Pathian nung kan i hmaithlakmi ka pa ka Pathian nung missionary rianṭuannak vialte cung zongah Bawipa ka Pathian hi zong hi Bawipa nang nih thlaw kan chuah ṭhan law nubu hna i an rianṭuannak vialte hi Bawipa nangmah nih kauhter chinchin law an ṭuannak kip le Bawipa ka Pathian nung an peknak kip ah Bawipa nangmah nih thlaw chuah law ka pa ka Pathian kan ram damnak ding ca le an rianṭuannak ding ca zongah damnak tlamtlinter hram ko tim Bawipa na sinah thla ka cam. Cu pinah nihin ni caan ah kan ram a buainak thawng a hngaltu nangmah na si, damnak petu nangmah na si, daihnak a petu nangmah na si. Cucaah cun ka Pathian nung kan ram kong zongah Bawipa nangmah kut chungah kan rak i chanh i ka pa na fanu na fapa hna nih tling lo hmanh u silaw kan ngaithiam law kan ram nih daihnak a hmuh khawhnak ding ca tiang zongah thla kan cam. Cu pinah ka pa Russia le Ukraine zong atu an i tuk cuahmah lio a si. Hi thil zong hi a daihtertu nangmah si ko. Kan vawleipi hi ka pa buainak le hnahnawhnak in a khat. Ka pa sihmanhsehlaw na fale nih ka pa ka Pathian nung na lamkal a hngal lomi kan tampi. Cucaah cun ka Pathian kan ngaithiam hram law nihin ni vawlei buainak na hin kan nun cio zong hi kan ṭhang selaw kan chim selaw ka pa nangmah sinah hin a au zungzalmi kan si khawh nakhnga ka Pathian na sinah thla ka cam. Kan vawlei ka pa nangmah lawnglawng nih daihnak a pe khotu na si. Cucaah cun Bawipa nangmah tu nih hin ka pa kan vawlei zong hi daihter hran ko. Tuzan lei caan ah Bawipa tling loin na fanu nih ka rak aunak aw hi Bawipa ka Pathian tlam a tling lo hmanh sehlaw Bawipa nang tu nih thlaw ka chuah piak ṭhan. Hi pin lei kap zongah Bawipa lam hruaitu nangmah si zungzal ko tiin kan i lawm tuk ti chimbum khantu Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Do, mi, so, do, so, mi. Atu tiang caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ka van duh. Kan mino hna zong hi tluk in siang nan kai pah, rian nan ṭuan pah man lo taktak in hla ṭha ṭha zarh tinte nan kan riamh piak peng cung mi cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Kan mino hna hmailei caan zongah kan zuam piak hi bantukin daw tein remh ding kan zuam piak peng ko ti kha van nolh ṭhan ka van duh. Nihin ni tiang Bawipa nih kan Khrihfabu a kan dawt kan mino hna hi kan i zohthla taktak mi hna an si. Hi hnu pinlei zongah hin Bawipa nih hmang chin chin ko hna seh ti kha van chim ka van duh. Atu cu thawngṭha chim lei ah kan van kal lai i ECBC nubu hna nih ECBC nu le hna nih hin kan i bochan taktak mi kan nu cema kan i ruah ve mi hika hin Pi Duh Thluai Par AA mu thawngṭha chim ding in kan van sawm lai i hika hin amah zong nih a tawi le sau a ṭha rem amah nih a rem a ti ning in khan caan a van lak ko lai i Thiang Thlarau le a fanu thawngṭha chimtu sawmnak ah kan dihlak kutbeng bu in sawm hna usih. Thlacam ta hna usih. Vancung khua i hallelujah, hallelujah, hallelujah ka pa. Na dawtnak le na lianngannak le na sunparnak nih hin ka pa nihin a sunglawimi ECBC Khrihfabu nih Nubu Sunday damte kan phat khawh i na min kan in thangṭhat kan i lawm tuk hringhran. Na fanu nih nihin ni ni thiang ni ah ka pa na thawngṭha bia chim ding kaa timhmi vialte hi ka pa a hram thawk in a lai a dongh tiang ka pa nangmah nih ka pa lam ka hruai law rak ka umpi ko law hi na thawngṭha hi kan Khrihfabu caah siseh Khrih miphun caah siseh a ṭhahnemmi na a cang khawhnak dingah na Thiang Thlarau in lam ka hruai ko tiah Pa, Fa, Bawi Jesuh le Thiang Thlarau min in na sinah thla ka cam ka Pa Pathian. Amen. Hmasat bik ah caan a ka petu Khrihfabu upa, nubu upa, Khrihfabu hruaitu vialte, member vialte le Pa Pathian sinah lunglawmhnak tampi ka nei timi kha kan innchungkhar hin vun chim ta ka vun duh. Inn hi ni ah ka chim laimi thawngṭha bia cu Nubu Sunday a si ruangah nubu hruaitu hna nih zeitindah Pathian lei he taksa lei he thlarau lei he zeitindah a kan hruai lai timi Mirang holh in cuin nubu hruaitu upa cu women deacon tiah kan auhmi hna an si bantuk in hi bantuk ni sunglawi ni ah hin hihi bia te chim hi ka vun i hi thawngṭha chim hi ka vun i thimmi cu si. Bible ca ka vun rel lai. Exodus a ngan 18 a hme 25. Exodus a ngan 18 a hme 25. Moses nih Israel mi dihlak chung khan thil ti khawh deuh ti khawh deuhdeuh pawl kha a thim hna i hruaitu ah khan a chiah hna. A thawng pawl hruaitu, a za pawl hruaitu, 50 pawl hruaitu, 10 pawl hruaitu tiin a chiah hna. Mi zapi ca biaceihtu rian kha zungzal ca in a tuah. Biahar deuhdeuh kha Moses nih Moses, Moses sinah chuahpi sihmanhsehlaw a foi deuh pawl kha cu amah nih an ceih. Salm a ngan 78 a hme 72. Salm a ngan 78 a hme 72. David nih cun a lungthin a dih umnak a dih umnak in a zohkhenh i fimnak in a hruai hna. Phungthluk bia a ngan 11 a hme 14. Hruainak a um lo tikah miphun kha an tlu tawn. Sihmanhsehlaw fimchimtu tamnak hmun ah cun himnak kha an hmuh. Phungthluk bia a ngan 16 a hme 28 in 31 tiang. Mi lungthin ṭhalo nih remlonak kha a khatter i mi duhdap mi mi duhdap nih hawikom ṭha kha a ṭhen hna. Zan engnak a hmangmi nih a innpa kha a hlen i a ṭhat lo a ṭhat lo lam ah khan a kalpi. A mit cukcu dup in aa aumi cu a lungthin chung i dawtnak a ngei lomi a si. A hmur aa ip i aa ipmi nih cun thil ṭha lo kha a tlungter tawn. Thupar i hi sunparnak bawi luchin a si. Nun a dingmi nih an hmuh. Lamkaltu a lia a ngan 19 a hme 28. Lamkaltu a ngan 19 a hme 28. Nangmah lila kha van i nangmah lila kha i ven i veng u law nan zohkhenh awk Thiang Thlarau nih aan pekmi hna turun kha ṭha tein va zohkhenh hna u. Pathian nih amah Fapa thihnak thawngin amah ta ah aan sermi Khrihfabu tuukhal kha si ko u. Epheser, Epheser, sorry, Epheser a ngan 4 a hme 12 in 13 tiang. Khrih pum kha ṭha ṭhatter awkah Pathian mi vialte cu hi bantukin Khrihfa rianṭuan awkah a thim hna. Cucaah khan zumhnak le Pathian Fapa ka hngalhnak i pakhat khan pakhat kan sinak ah khan kan i fonh dih lai. Nuntling nutling patling kan si lai i Khrih thil na Khrih thilnak a sang ning taktak cu a sang ning taktak zong kha kan phan ve lai. Filipi an mangan 2 a hme 3 in 4 tiang. Pakhat le pakhat entainak le mah pumpak thangṭhat khawhnak kha nan lakah umter hlah u. Toidor lungthin tu kha ngeih cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah van ruat hlah u. Cun miding duhning kha hmuhthiam i zuam u law nangmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh, cucu hihi a si, Khrih lungput nih a ngeimi kha siseh. Jeim a lian a ngan pakhatnak a hme 20 in 21 tiang. Ka dawtmi u le nau hna, minung thinhunnak nih Pathian timi dinnak kha a chuahter lo. Cucaah cun a thurhnawmmi ziaza vialte le a ṭha lomi zernak le ziaza vialte kha hlawt ko hna u. Pathian sinah khan i pe u law khamhnak an pek khotu hna bia nan lung chung i a a ṭhumhmi kha i cohlan ko u. Amen. Cucu Baibal Cathiang nihin ni ah ka vun thimmi cu si i hi Baibal ca ka vun rel dih in khan thawngṭhatnak tlawmpal tein ka vun kal ta lai i Senior Pastor pa Reverend Dr. Hai Vung Lian nih a kan liamtaknak hi a ra laimi April thla ah cuin thla ni saw ni 26 ah cun kum khat a tling cang lai si i Pathian nih hin kan nu le hi a kan dawt deuh ko timi a fiang. Zeicahtiah ti ahcun kum khat tiangmang in thlamhuan lei ah a lung tu aa bunh bal lomi kha nizan te ah thawngpaan a vun kan thanh i Nubu Sunday lai i Pathian nih kan nu le pawl a hleikhun in aan dawtnak hi Thla ah a lungte ṭha tein aa bunh cang ko timi te kha thawng vun ka thanh i nihin ni ah Khrihfabu an a rami member dihlak cung zongah nan pastor pa lungbunh te cu tlamtling te aa bunh khawh ko timi te zong kha vun chim ka duh. Cucucuin Khrihfabu nih thawngthanh ding si ko na tein keimah tu nih ka vun thanh rih lai. Amah kanmah innchung khawkhar he pehtlai in a ra laimi April thla ni 30 ah Pastor pa a kan kaltaknak kum khat a tling amah Memory Day ma cucu in amah nih a tuahser tak a tuahtakmi a kaltakmi thil ṭha vialte kha Pathian sinah lunglawmnak le amah kungpiunak dingah hin April thla ni 30 kha Khrihfabu tilak tein kannih innchung khawkhar nih thlacamnak tuah dingah kan i tim i Khrihfabu nih bia an khiah cangmi si i cucaah cun khani ah khan pal lo tein hinak leng in tling cacak tein Khrihfabu member pakhat hmanh chambau lo tein talpi khawh vun ka zuampi u vun kan zuampi u tiah ECBC Khrihfabu he pehtlai in siseh kan innchung khawkhar in siseh ko thong ka vun in thanh ta hna. Kan pa le pawl namah thanh hlan ah kan thanh piak hna le rak ka ngaithiam ko u mu. Keimah he pehtlai mi te si rong ah aw. Le thawngṭha bia ka chim lai mi hi a sau sual le a caan a sau sual ahcun vun ka theithiam u law a sunglawi tuk ve mi ni a si ve ruangah i ka chim lai mi thawngṭha bia cu tungai ka chim bantukin kan nu le nubu hruaitu hna he pehtlai in thawngṭha bia cu ka vun i chim i ka vun i thimmi cu si i Women Deacon timi nu upa nu hruaitu tiah Pathian nih hruaitu ah a kan thim. Nu hi zeitluk in dah vawlei cungah hin a hramthawk tein a rak sunglawinak hi Pathian nih a kan ser cangka, a kan ser cangka te thawk in Evi in ka vun chim lai. Evi cu nu a si. Nu nih pa le nih an neih lomi thil hi kan nei. Pathian nih pa le nih pa, pa sinah a ser lomi hi nu sinah a kan sermi a um. A hlei te bakin a rak kan sermi a um. A um. Ma cucu zeidah si tiah cu in nu nau ing hi si. Hi nu nau ing a neimi paohpaoh cu Pathian sunparnak a langhter chinchinmi nu kan si timi kha kan i fiang hau. Pathian nih Eden u Eden uyin Eden dum ah Adam le Evi thawk in Eden dum ṭha kha a ser i Avan Adam le Eden kha Eden dum chungah kha Evan kha Eden dum chungah khan ṭha tein Pathian nih a hruai hna. Cu bantukin nu chungin a chuakmi nu le nih kan neihmi kan nau ing in Pathian nih Adam le Eve kha Adam um chungah a ser bantukin kan nau ing in hin Pathian fanu fapa tampi a ser. Cucucu Pathian nih a kan sermi ah hin Pa le nu kan i lawh lonak, pa nakin a hlei in kan neihnak mi te kha ka chimmi si. Natein buangkainak le mah le mah tina ka chim duhmi khi si loin Pathian nih a hlei in a kan sermi ah ka chim duhmi si i cucaah cun nu hi Pathian nih a hramthawk tein special deuh in a rak kan ser hrimhrim timi kha kan i fiang hau. Cuti kan i fiang ahcun Pathian sunparnak kha kan langhter chinchin khawh la. Zoh u law Baibal ca chungah hin Pathian nih amah Fapa Bawi Jesuh hmanh kha nu nau ing loin a ser lo. Amah Fapa Bawi Jesuh hmanh kha Mary a nu Bawi Jesuh a nu Mary a nau ing in Bawi Jesuh kha a ser i cuticui in Pathian nih hin amah sunparnak kha a liannganter chinchin. I pa hi thlarau lei ah hruaitu nak ah hin pa cu a thiang liammi ah Pathian nih a ser ve ko, nu nakin nan sang dih ko. Sihmanhsehlaw nu cu a thurhnawm ah a kan chiahmi va si hmanh sehlaw vawlei lei ah nu lo in zeihmanh thil a kal kho lo timi kha kan i fiang chinchin ha kan i fiang citcet hau. Cucu cu zeitluk in ta nu le hi atu kan chan i Khrihfabu kan hruainak lawngah si loin kan Baibal ca chungah nu minthangmi pahra an um. Cu ahcun pakhatnak ah Bawi Jesuh fanu Bawi Jesuh a nu Mary, Maria, pahnihnak ah pathumnak ah Deborah, palinak ah Huldah, panganak ah Esther, paruknak ah Lydia, pasarihnak ah Phoebe, pariatnak ah Priscilla, pakuanak ah Mary Magdalene, Singful timi sualnak in a khatmi Mary Magdalene kha Bawi Sui an i ton tikah nuthiang ah a cang i zeitluk in dah Pathian ah khan a lungthin tak in a kal ve timi kha a langhtermi Baibal kan neih ruangah Mary Magdalene kha ka vun tanh ve. Cuticun mi Mary Magdalene cu cucun pakhat Mary Magdalene cu amah Bawi Jesuh a rak zulhmi thlarau pasarih nih a tuah i cucu thlarau pasarih kha Bawi Jesuh nih a ṭhawlpiak i a ṭhawlpiak dih hnuah Bawi Jesuh a zulhmi Mary Magdalene ti kha a um ve. Hina i an nun hi Baibal ca chungah zeizamaw zeizamaw hi nan rel dih cio ko lai i zeitluk in dah nu hi Pathian nih a hleikhun tein a kan sermi amah sunparnak ṭhangchonak dingah kan nau in a kan hmang bantukin Baibal ca chungah amah nu hrim zong kha a hmang hna mi kha tampi na hngalh. Cucaah cuin thlarau nih umpimi nu nau ing na si maw asilole thlarau thurhnawm nih umpimi maw na si timi kha kan nu kan nau ing hi Thiang Thlarau nih umpimi Pathian bia he a ummi nau ing kan neih khawhnak dingah amah Pathian he biatak tein pehtlai hau i a hramthawk in tu ah hin kan fale mino tete nungak cuza hnikmi tete in aa thawk lai le cucu Thiang Thlarau nih umpimi nau ing kan neih khawhnak a thiangmi Thlarau nih umpimi nau ing kan neih khawhnak dingah hin hi ka hin Pathian lei ah nan i peknak ah siseh hi biakinn chung in nan chuah dih hnu a leng lei ah siseh nan phat tik zongah Thiang Thlarau nih umpimi nau nge ing ngeih khawhnak dingah i zuam u si law Pathian ram kha kauhter ching u si timi kha a kal lak tiah kan fale nungak pawl ka vun thanh ta duh hna. I khakha si i Kha kha vialte kha a sunglawimi nu cu zeitluk in dah kan sunglawi mu. Innchungkhar zongah zeitluk in dah kan sunglawi timi kha kau ngai cun chim ka duh ko na tein a caan vun zoh hau ruangah khan kha vial kha vun si seh law i kan nu mah cucuin atu nihin ni ah minthang taktak mi cu Elizabeth mu atu i Europe lam ah ummi Elizabeth Queen pahnihnak i naite ah mah Elizabeth cu zeitluk in dah siangpahrang nu a sinak zeitluk in dah a ram le amah ram lawng si loin amah pawng ah Europe lam ah ram ah ummi vialte kha zeitluk in dah khin hruainak ah hin zeitluk in dah a kalpi hna timi kha nihin ni ah kan theih dih. I cucucuin Khrihfabu ah pastor hi a sang cem, thlarau hruaitu pastor hi a sang cem, sihmanhsehlaw amah pastor i a nupi kha a biapi tuk ve. Amah bak kha pastor dirhmun tluk in Khrihfabu ah thlarau lei ah biatak te aa pek khawh lo hmanh ah thlarau taksa vawlei lei ah khan Khrihfabu a herh ning te a cawl a cal hau timi kha a biapi tuk. A ruang cu Pathian nih Bawi Jesuh kha Mary a hmang bantukin Pathian nih pastor a hmangmi cucu pastor kha Khrihfabu ah tlamtling te a kalternak ding ah cuin tlamtling te a hruaiter ding ni ah cuin Mary Mary a hmang bantukin pastor a nupi le kha a hmang ve hna i pastor nupi le hi Khrihfabu hruainak ah hin kan biapi tuk. Thlacam, Bible rel, biakinn phat lawng nih a za lo. A kal lak tiah ka vun tanh ta lai mu. A za lo. Nubu nih an cawl tlukin cawl khawh ah a ṭha. Nubu nih an tuahmi ah kan nan tuah kan tuah khawh lo hmanh ah anmah nih an tuah lomi, an ti manh lomi, an hngalh lomi tete va i pek kha va le simi pastor rian kan bawmh si. Cucaah cuin a karlak te ah pastor nupi nu a si ruangah a biapi ve timi te kha vun tan ka duh. Kha nubu hruainak lei ah ka vun kal ṭhan la. Zeitindah kan hruai lai? Khrihfabu. Khrihfabu zeitindah kan hruai lai? A pakhatnak ah mah le mah i check. Mah le mah kha Pathian sinah i ap hmasat. A pahnihnak ah pakhat le pakhat upat bu tein i hruai. A pathumnak ah taksa thlarau lungthin dihlak tein i pek, ṭuan. Mah pathum cu ka vun chim duh i a tlangpi ah i pakhatnak ah mah le mah i check i Pathian sinah i ap. Ahohmanh nihin ni ah kan nu le pawl siseh, keimah lila zong siseh, hruaitu kan sinak dingah pastor nupi na ah ka sinak dingah siseh, ahohmanh tlingin a tling cian hohmanh nih Pathian nih a kan thim lo. Nihin le ni le bang ah cui nan theih dih bantukin kan nu le hruaitu hi Lai lei a rami si. Hi kan cawngmi hohmanh kan um lo, an um, an um lo, kan um lo. Mirang holh chim hlah, Kawl ca hmanh ṭha tein a cawng bal lomi. Kha bantuk khi a si tikah siang zong ṭha ṭhing kai lomi kan si, si tikah ahohmanh hi tling, a tling ruangah thim khi si lem lo i kan neihmi chungin upat awk a tlakmi kha thim cio a si tikah nang Pathian nih nihin ni ah hruaitu nu upa a vun thim cangka tein inn na phat cangka tein na tuah laimi cu nangmah le nangmah kha Pathian hmai ah thlalang zoh bantukin na kan i zoh hau. Kan i zoh lai i kan ngakchia tein nihin ni tiang kan tuah sualmi thil vialte kan chim sualmi kan rel sualmi kan nunnak ah Pathian duhlonak ah kan ṭhut kan dir sualmi vialte kha kaltak khawh i zuam i Pathian sinah hin sual i phuan i cucu sual i phuan dih hnuah Pathian sinah ngaihthiamnak kha vun cohlan i amah Pathian nih biatak tein pumpak innchung te ah thlacam ṭi i cucu in Pathian he vung kal dih hnu cucu na kal ni a thaizing ah cuin ahodah ka si cang timi fiang cacat te i hmuhnak in khan mipi kha hruai si. Khati tein hruai khawh kha i zuam ah cuin nang kamah nanmah pumpak thlarau lei le taksa lei le vawlei lei ṭhangchonak lawng si loin mipi he pehtlai in mipi vialte Khrih miphun ṭhangchonak dingah hin tampi thazaang a petu ah a cang lai timi kha vun chim ta ka duh. A pahnihnak ah oh mah cucu pakhatnak ah vun chim ta ka vun duhmi tahchunnak in tlawmpal te ka vun tanh ta duhmi a um. Tahchunnak ka vun tah duhmi cu keimah in ka tahchun ko mi ka tahchun lo keimah tu i tahchun ko ning law mu. Pastor pa nih a nupi ah a vun ka thim tikah a ka thim kan i um hlan ah khan kan i um hlan le kan i um hnu kan i um dih hnu ah cuin kan i um hlan ah cun pastor nupi si ding ah cuin ka ngamh bak lo. Nanmah zong nubu upa si ding ah na ngamh bak ve lai lo. Natein Pathian nih a vun thim hna bantukin a vun ka thim ve tikah pastor nupi ah ka vun cang ko ah khan cun keimah le keimah kha kaa check hau cang. Kaa check i va le cungah toidornak, za le za toidornak lungthin kha Pathian nih a ka pek. Pastor pa siangkai lio si, rianṭuan nawl a ngei lo, zarkhat ah nai pakul phak ṭha min ṭuan khawh ngah na ti a tlamtling tuk lo. I nupi le nih biatak te rianṭuan i va le kha herh ning te bawmhchanh a si tikah keimah hi rian ka ṭuan ko, keimah hi tangka ka hmu ciam ko timi Lai lei sifakmi chungkhar kan si tikah chungkhat unau deuh hi zohkhenh an hau ruangah timi lungput khi neih loin ka vapa pastor a si i pastor nupi ka si ruangah hin a zeizong vialte hi va cungah financial lei ah siseh innchungkhar kha lei ah siseh va le kha zeizong vialte pastor pa hi a zeizong vialte khi amah kha ṭuanvo ka rak pek i kei cu ka ṭuan ka kawl ka fa ka nei fa ka rak nei pakhat i pakhat ka rak nei i cutite cuin ka nun kha kaa thleng. Nungak lio i i uahnak ka si kho lai lo timi lungre theihnak vialte cu ka kaltak i si khawhnak lei ah kaa mer i cuticuin amah Pathian ṭihzah bu tein va le tangah toidor khawh ka rak i zuam. I khakha kha kan lungthin kha Pathian he kan i pehtlai i kan i thlen a haumi, Pathian sinah kan i check hau, kan sualnak vialte kan i phuang hau. Hmailei zeitin ah kan kal hlan lai timi kong ah pahnihnak ah upat bu tein pakhat le pakhat kan i hruainak ah nu upa pawl kan i hruainak ah upatnak hi a biapi tuk. Dawtnak hi upatnak hi aa pehtlai tuk. Zeitluk mi pakhat kha na dawt i na upat lo ahcun makha dawtnak kha zeihmanh san a tlai lo. Dawtnak hi upatnak in a lang. Upatnak i dawtnak hi upatnak in lang, dawtnak hi tuahsernak in a lang. Tuahsernak ka ti tikah number one ah upatnak, a pahnihnak ah na neih na chiah na pekmi, na zohkhenhmi. Mu a hmasat tikah hmaitawn nan i hmuh tikah upatnak in a langh lo ahcun maka dawtnak kha dawtnak taktak a si lo timi kha kan i fiang hau i cucaah cun kan nu le pawl nih kan kan i hruainak ah hin pakhat le pakhat upat tein upat awk tlakmi kha upat tein upat awk tlak lomi te kha upat awk tlak tein cawisang ding kha kan nu le pawl i kan rian hrimhrim a si. I hruainak ah khan pakhat le pakhat lungtling lonak, pakhat le pakhat i entahnak a um ah cuin kanmah le kanmah kan hmun aa khat ah cuin kan i hruai khawh lo ah cuin kanmah nakin kan a cangmi piahtana a kan phisin piak khotu kha auh i piahtana kha a phisintu kho nih khan vun phisin ter. Cucu upat bu tein khuakhan lengmang ah cuin Khrihfabu kan hruainak kha a tliang chinchin lai timi kha vun chim ka duh. A pathumnak ah taksa thlarau lungthin dihlak in i hruai. Taksa thlarau lungthin dihlak in i hruai a hau. Pathian nih hruaitu ah a kan chiah cang, an chiah cang hna ahcun taksa thlarau lungthin dihlak tein Khrihfabu kha kan hruai a hau. Cucu kan hruainak ah khan hruaitu nih biatak te kan tuah khawh ahcun a zulhtu hna nih tlamtling te a kan zulh ve khawh. Cucaah cun hruaitu nih hmur le kaa lawng le lungthin lawng si loin taksa bakin langh i taksa bakin tuah. Kei cu ka ti kho lai lo, ka tuah kho lai lo, ka thiam lai lo, ka hngal lai lo ti kha ngah lo. Zeicahtiah tulio chan le bang ahcun thiam lo timi hi a um kho tuk lem lo. Tulio chan ahcun thiam lo timi a um kho tuk lem lo. A ruang cu Facebook in siseh, YouTube in siseh, TV in maw, computer in maw, nihin ni ah aho paoh cell phone hi nan nei cio dih. A hmasat bik ah Columbus ah hmasat bik ah zei kan ti la smart cell phone a neimi cu keimah lawng ka rak si i pastor pa nih a neih hlan ah mu a ruang cu hol le ka rak ṭuan ruangah hol le ka rak ṭuan ruangah ka rak neih hau assignment to take receiving mu nate nihin ni ah cuin nan nei vek dih. Ngakchia nih zong an nei. Kan inn le bang ah cun aw nei hlau ka ti zong ah davai khi tam tuk ning hi mu na nawh lei khi si. Kha ka chung khan fimnak nang kawl khawh tuk ko. Lai ca in siseh, Mirang ca in siseh, mu kal i computer va zoh hau lo, kal i zeiti hau lo, na ṭhut hmun te ah chuncawn ei pah zongah na telephone te ah khan vun zoh i Facebook ah Khrihfabu tampi amah website amah media a um. Zeitin ah an i hruai na hmuh khawh dih. Facebook ah an i hruainak tete amah website ah zeitindah Khrihfabu an i hruai, zeidah an tuah, hmailei ah ṭha chinchinnak ah zeitindah kan i hruai timi kha, zeitindah an i hruai timi kha hi nan cell phone nan cell phone tein a zei paoh nan theih khawh dih. Cucaah cuin a te a hmua ka vun chim lai. Rawl chumh hmanh hi aw Facebook in nan thiam dih cu. Mah hlan ahcun keimah lawng hi rawl chumh ka rak thiam. Ka nunu chumhmi rawl thaw tuk. Atu ah hin sa tuan deuh tiah hika Kolam Bazar rak phami khi kan nu le pawl kan keimah holh le ka tuan lio ah kan nu le pawl i hal hna law kan nunu rawl chumh cu a thaw tuk. Kan nunu cu rawl chumh thiam tuk hei ti khi mu. Thiam cia in ka ra lo cu. Thiam khawh kaa zuamnak khi si mu. Le cu bantukin khan atu ah cun YouTube ah na hmuh khawh dih a zeizong vialte hi zei kan ti nan cawn khawh dih mu. Lam zong nan cawn khawh, sofa zong nan cawng khawh, Khrihfabu zeitindah kan i hruai lai, rawl chum zong nan cawn khawh, fale zeitindah kan cawnpiak hna lai timi kha Lai ca in siseh, Kawl ca in siseh nan cawn khawh dih mu. Le cucu in zeitindah thil kan cah lai ti zong kha nan cawn khawh ṭhiamṭhiam kha cu chim cia lo nan hei cawn dih ko le mu. Nan cah dih thil a cah bal lomi nan um rua lo kei le bang kha ka rak cah ngai le Pathian sunparnak ah mission ah mission rian ah tiah ka ti Indianapolis ah ka ka kal i kan fale pawl thil an i hruk tiah a man fak tuk tiah hin thil man lei ah tangka lei ah lungre theih lo in tangka tlawmpal tein cawk khawh ngahmi, ṭhit khawh ngahmi dawr tuah dingah Indianapolis ah mission ah ka va kal ve ko na tein accident kan tonmi le COVID-19 ruangah kan kha vialte cu nihin ni ah cun a va lo dih ko i sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu hoi khi fimthiamnak hi nan cell phone chungah a zei paoh um dih i khakha ka chim tikah cell phone hi nan i tlaih peng lai tiah ka chim duhmi si lo. Felpum website ah nan kal peng lai ti ka chim duhmi si lo. A caan ti ah khan Facebook ah va to sawsawh le Messenger va kuat sawsawh le Viber he chat in va check sawsawh nak in cu in fimnak ah hin tampi a um ko e. Makhatu kha zei kan ti lai, cawn deuh u law abi abipik in kan nu le hruaitu pawl kha ka vun chim duhmi si i khati nan hngalh ah cu i midang Khrihfabu zeitindah an cawn, zeitindah an tuah, zeitindah an hruai. Nizan ah pastor pa Hre Mang nih a kan cawnpiakmi kha nan theih dih i an Khrihfabu nih an tuahmi, kanmah kan Khrihfabu nih kan tuah bal lomi Khrihfabu dang nih an tuahmi a tam tuk. Khakha zeitindah ṭhangcho a duhmi Khrihfabu cu mi nih midang Khrihfabu nih an tuah lengin kan tuah khawh lo hmanh ah an tuah tluk tein tuah khawh kha i zuam si. Cucu amah Pathian sunparnak kha a lianter chinchin, a nganter chinchinnak cu si caah fakpi in i zuam ka a hau timi kha vun chim ka duh. I taksa thlarau lungthin dihlak in timi i ka cungah a tlungmi kong vun chim ta ka duhmi cu a luanciami thongkhat a luanciami kum 2008 ah Dayton in Columbus hi kan rak i ṭhial. Cucu ṭhialnak ahcun a si kho bak lomi thil kha nannih zong hruaitu an thim hna le na ting na lo buin an thimmi hna nan va si ve bantukin keimah zong kha Columbus Dayton in Columbus rak ṭhial dingah ka si kho kan si kho na lo bu bak in khan Pathian he thlacamnak ka nei i kan nei i Kolam Dayton in Columbus hi kan innchungkhar hi ka rak ṭhialpi. Pathian nih hruaitu ah a kan thim cang dih hnu ah cuin kan i tlak lo zong ah kan si khawh lo zong ah si khawhnak kha amah Pathian he biatak te pehtlai in kan hal ah cuin si khawhnak kha ka hmuh. Cucu cu kan ka vun i ṭhial nau pakhat bi pakhat ka nei. Mi tampi nih cun nau tampi a neimi cu inn chungah rawl a chum lai, inn a thiang lai, a fale tete ṭawl a zohkhenh hna lai ek ti khan nan ruah men lai. Nau kan nei, rian ka ṭuan, nau ka nei, Khrihfabu nu le pawl ka bawmh hna, nau pawinak ah siseh, sekhan ah siseh, thilpuan laknak ah siseh, an hringso raknak ah siseh, food stamp yung ah siseh, chukat choke khan ka rak bawmh ve hna. I ka si khawh na lo buin ziah he nanu nau na kal tak i mi cu na va bawmh tiah an ti men lai. Nau zohtu ah Pathian nih a ka ser lo. Pathian nih a ka sermi cu hruaitu ah a kan ser. Cucaah cun nau ka zoh caan um ko, ka hruai caan um ko. Nau ka zoh tikah nannih bantukin puak sawsawh in ka zoh fawn lo. Puak pengmi fate cu puak lengmang a hau le nan hruai, hruainak caan an pek hna lai lo nan fale nih. Kei cu ka pua hna lo. Puak lo tein ka hruai tikah hlam caan ah a ka hlam, hlam lo caan ah a ka hlam lo le Khrihfabu herh ning tein hol le lei zongah kaa pek ko. A zeitin ah he na nui hi vialte hi aa pha so dih hnga ti khin nan ti. Zei kan ti lai, nubu international nubu nih interview a vun ka tuah hnik. Natein ka reject. A ruang cu nu le tampi thazaang pek duhnak ah a ṭha tuk ko natein keimah bantuk tein a cawl a cang kho lomi zangah thazaang an thazaang chia tuk lai le cucaah cuin interview rak ka tuah hlah u law tiah ka ti le nihin ni tiang interview a vun ka tuah lo. Le ka chim duhmi cu Ka si ka si kho na lo bu pin ka tanh chih le kan i tanh chih. Ka si kho na lo bu pin ka va bawmh hna ka va ti hna. Kan fale kha Tahchunhnak ah, tahchunhnak ah hika hin ka num ka, ka, ka pamang kha holh le piak a hau ti ko usih. Ka pamang ka holh le piak a hau ah khan cuin khitalei ah pakhat kha an nupi kha kan auh i nau rak zoh ta hei ti bantuk in mu. Kha ti khan a caan caan ah cun nau khi a rak kan zoh piak tawn i cuti cuin mi khi kan va bawmh tawn. I sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawt i thong hnih le 11 ah cun nau umnak kha cozah sinah kan shoh tikah tlamtling tein cozah nih a kan zohpi tik a kan zohpiak tikah khan zalong tein Khrihfabu nih a kan zohpiakmi cu pakua cuin ka fapa panga te ka neih ka si tikah khin khati ngai pi nih kum khat thong hnih le pahra chung lawng hi choke choe the nau um tu khi kan nu le pawl khi kan rak sawm hna i mah kum khat chung kha kan nu le pawl nih nau a rak ka zoh piak kei mi kha ka va bawmh a pa nih a va bawmh rian ka va tuan pah mi ka va bawmh pah i daycare ah umnak nawl an neih dih hnu ah khan cu in kan nuva tein biatak tein zalong tein kei interpreter ka tuan i pastor pa kha biatak tein Khrihfabu ah aa pe ve. Cucu zeidah ka chim duh? Kan si khawh na lo bu pin hi tluk fa pakhat bi pakhat nei pu paw he ha he holh ka lehmi mu. Ka paw he ka ha he holh ka lehmi. Keimah duhnak ah cun nanmah bantuk tein innchung te ah todan chung te ah ṭhut hi ka duh ko, TV te zoh hi ka duh ko. Natein e hruaitu pei kan si cang cu ka vun ṭhialpi cang ko cu ta hruai ding ah pei ka ṭhialpi cang ko hna cu hruai ding ah pei ka innchung khokha cu ka ṭhialpi cang ko hna cu ziah hihi ka thawh ko lo ka diar ko lo ka kal ko lo ka ṭuan ko lo timi si khawh lo nal bu tiin si khawhnak ah taksa thlarau lungthin dihlak in khan ka kal ve tikah cucucuin tahchun ah Khrihfabu zongah nan theih bantukin ṭhitum puai um zongah thong hnih le hlei khat hrawng ah inn aa rak ṭhit ummi pawl 14 tiang aa ṭhit ummi pawl cu nan theih ko lai. Ka nunnu ke zei kan ti lai a herh ning tein khan an chambaunak mi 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 an herh lai ma tiin khan ṭhitum puai zongah a si kho tawk tein ka rak bawmhchanh tawn hna. I mah dih hnu zongah ka rak bawmhchanh le ka chim duhmi cu mah ti atu ngai hmasat bia ka chim bantukin pastor kha amah Pathian rianṭuannak ah a tlamtlingnak ah khan Bible ca relpiak le thlacam lawng nih a tlamtling lo. A nupi kha a pumsa a taksa dihlak te a lungthin dihlak tein Khrihfabu ah zeitindah Khrihfabu ṭhangchonak dingah zeitindah a kan hruai hau ve timi he pehtlai in khan keimah pumpak te kha zei kan ti lai example in tahchunhnak in ka vun lak le ka vun tanhmi si. I kha cucucun atu ka vun chim laimi ah cuin kan nu le pawl nubu hruaitu women deacon zeidah an tuah lai an ṭuanvo an ṭuanvo cu pakhatnak ah thlacam thlacam Khrihfabu tu bantukin sinsong service worship mu group in hla an sami a pahnihnak ah hi a chok hluahmahmi tete ka Pathian bia ka chim ko na te amah ka zohnak ah hin ti hi ka ka A ka chim le A in khan B kal lo in khan D ah a kal D ka chim le ti khan a kal kho cu le kanmah le kanmah lawng cu a poi lo khual kan neih ahcun kan khual pastor pa cu kan vaihvuat khan kho mi si. Cucaah cun pastor khual nih thawngṭha bia an chim tikah keimah zong mu kan thawngṭha bia an chim tikah a taw le lu kan palh sual ahcun kanmah rak kan mawhchiat hlah u law hi kan fale tu hi mawhchiat ko u mo le ṭuanvo thlacam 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 ma cucu in atu bantukin Khrihfabu ah kan i pumh cang kan thangṭhat caan ah khan hlasaknak lei ah siseh a dangdang lei ah a pahnihnak ah nau ngakchia zohkhenh a pathumnak ah Sunday school cawnpiaknak warning a vun ka pek le a pathumnak ah cawnpiaknak A palinak ah a pathumnak ah Sunday school he pehtlai i mu ṭhutdir ding ran deuh tein ka vun chim lai aw. A palinak ah volunteer. Volunteer ka ti tikah volunteer hi a tam tuk. Kha ka chim cang kha a hram thok tein Pathian in nu hi a hlei khun a ser, special in a ser ka ti bantukin na nunnak hin special in na tuahmi thil hi tampi um hau. Cu lo ah cuin Pathian nih aan sermi special na sinak kha pakpalawng ah cang la. Le cucaah cun volunteer timi kha tampi kaupi a um i tahchunhnak ah atu i biakinn chungah a herhmi kan tuahmi a zeizong vialte coka lei kong siseh pastor te hruaitu te meeting an tuah lakphak ti changreu peknak ah siseh a dangdang a tampi mu volunteer te awk a tampi. Panganak ah famthuam famthuam kong khol famthuam cu Pathian in na thlaici a tlai thar ciami te kha rak pu tiah an ti. Rak pu an ti kha aw vala tiah a kan fial lo, rak pu tiah an fial hna. Cucaah cun kan nu le pawl nih kan hnulei ah an tuah i ka ten rak pu an timi kha rak put khawh i zuam u. Nangmah nih na lungthin tein na putmi kha Pathian sunparnak a lang. Na manh na lo bui na inn ka hram ah a rak lut i taknak kholh lio te hna maw va si maw, asilole innchungkhar khar hei ti silole nu le va bia i el lio te hna mu va si sual selaw makha kha fangthuam kholh rak kan kholh selaw loh tlau si hnga le. Cucaah cun rak pu ko. Pathian nih a chim Bible ca chungah chim ning tein a put in rak pu i na tein na put tikah na sam kha tal lai ci. Facang cungah hin famthuam chungah sam hi ka mu peng le cucaah cuin famthuam chungah nan sam aa tal lo ding nak ding ah hin Pathian sinah fakpi in thla nan cam hau mu. Le mat kha kha cucu cuin home visiting paruknak ah home visiting. Home visiting ka ti tikah lunglawmmi hna nauthar neimi hei ti, inn a caw tharmi hei ti kha pawl i va kal i thlacam piak cu a nuam. Nate ngaihchia hna a tongmi keimah bantuk nuhmei hna hei ti bantuk, ngakṭah fa hna hei ti bantuk, thihnak a tonmi mu, zawtnak a tongmi vialte kha makha vialte kha chiatnak ah siseh ṭhatnak ah siseh kal i sorry kal i home visit in va tuah, thla va cam piak. Thlacam lawng kha ngah lo, Bible ca rel lawng kha si lo, thil sining te kha i chim, i rel, i hal. Pasarihnak ah event. Event timi cu zei si ti ah cun Khrihfabu hi fundraising tuahnak hi cu a dang si mu. Event ka timi cu Khrihfabu nih tangka pek lawngah, ticket cawk lawngah tuahmi le timi khi si lem lo i mu. Keimah ka ti duhmi cu Khrihfabu i zarkhat voi khat ah biakinn ah kan phan peng. Sihmanhsehlaw a kal lakah kum khat ah amah Pathian ni si lo zongah phat khawhnak dingah cun event kan tuah ahcun zei si tahchunhnak ah Khrihfabu chungah group song te pakhat le pakhat zei kan ti lai, chang chang mah le chang cio mu, group song te hna pakhat le pakhat i zuamnak hei ti, nubu nih tahchunhnak hi training te hna mah kan mah nubu lila nih khan hi kan nu le pawl kan pa le pawl kha Pathian lei siseh, thlarau lei siseh, vawlei lei he zong va si ko seh, hi ka a si lo i hall a si poah ahcun vawlei lei zong kan hmang ko cu mu. Le kha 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 hi ka biakinn thiang an rak phat khawhnak dingah hin khati te khan zei kan ti lai, kan nu le pawl nih khin khi tuah bal lomi ti thil tuah lengmang kha a herh tuk. Kha khan nih khan thlarau lei lawng kha zarhpini lawng mang lan lo in kha lawng si lo in khan taksa lei lawng lei zong ah khan kan fale kan te chan kan fale tete kha biakinn phan a nuam, biakinn hmun man a nuam. ECBC hi biakinn pi cu kan ta si, hi hall pi cu kan ta si, vawlei pi cu Pathian nih pekmi kan ta si timi an i hngalhnak i hmailei ah ṭhat chinchin an hruai khawhnak ding kha pawl kha tuah a hau timi kha ka vun chim duh. I mah khan a biapi kin ka chim duhmi cu na umnak kha ka vun kir ṭhan lai. Na umnak ka chim duhmi cu atu an aa chok hluahmah mi kan fale ka holh a vun ran lai le rak ka thiam ko lo mu. Kan fale tete an i chok tuk. USA ah ka phat ka in hi bantuk aa chokmi ka hmu bal lo. Hei ka po ka pum zong ka hmu bal lo. Kama kan Khrihfabu lawng ah ka hmu. Na ka zum maw? zum lai lo. Khrihfabu hnu ah a dirmi te hmanh nih a kan tei dih cu. Kan Khrihfabu a liannak ah cun panganak kan si ko lo ma tu hi. Mu a liannak ah panganak ko. Minung kan tamnak ah panganak. Natin kan i hruainak kha fimkhur tein step by step tein kan i hruainak ah cuin hi bantuk aa chokmi ho man kan hmu bal hna lo. Oh, cucaah cuin number one ah a biapi tukmi cu nihin ni ah nu hruaitu le nu pawl hringtu nu le pawl nih ṭuanvo kan neihmi hi kan fale kong ah hin ṭuanvo kan nei tuk i nau um kan neih hau ṭha tein naute cucu kan tuahmi nih hin zeidah hi a cangter lai nau cu hnanok kan si le kan hei zohter ti a si lo zeidah si thlarau le lungthin patak te i tonnak ding ah hin hi hnahnawhmi tete hi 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 hnahnawhmi tete kha dai tein Pathian nih khan ka khan chia lai le mipi Pathian thangṭhat ah a rami kha thlarau le biatak in Pathian sinah khan nan thangṭhat khawh lai. Kha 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 member nih khati thlarau le biatak in Pathian kha nan thangṭhat khawh lai. Nan lungthin in biatak tein thawngṭha bia nan ngaih khawh lai. I ngakchia ca zongah zeidah a ṭha? Pathian ka phat le atu cu hika lentecelnak phat ah an rel ko cu. Biakinn ka phat ah ti an rel lai lo. Zeicah no sikan um lo, rule um lo. Amah duh te an chok. Na innpa, innpawng nih thlacamnak an tuah, kan va kal, rawl kan va ei, kan fale nih chok vek dih kha bantuk si ko cu. Cucaah cuin kan fale tete hi Biakinn ah dai te kan um a dang tein kan zohkhenhmi hna cu an caah aw hi cu biakinn hmun si ṭihzahnak hmun si upatnak hmun si thlarau thianghlim hmun si tikah sikan nei tein kan ṭhut kan dir hau cu teh sianginn kan kai bantuk tein kan ṭhut kan dir hau timi ngakchia kha a ngakchia tein Sunday school cawnpiaknak i makha a biapi deuh. Kha kha khan ma khan ngakchia nih khan a lungfim pahmi nih cuin aw biakinn ah cun tite hin pei ṭhut dir a si hi tin ka ṭhut ka dir lo ahcun hna ka duh te paoh len te ka cal ah cuin Pathian nih a duh lai lo hi teh timi Pathian duhlonak tuah lo ding timi kha Pathian hmunhma ah zeitindah kan ṭhut kan dir lai timi kha hi ngakchia zohkhenhnak kan tuah ah khan cuin Pathian duhnak tuah ding ah khan kan fale hrimhrim kha a ṭhangcho ter chin lai. Member dihlak zong dai tein Pathian le kan kan i pehtlai lai. Atu bantuk in web thangchiatnak zong um ti lai lo. Tu cu kan thangchiat hna le thangchiat si lo mu a hmaanmi kan chimmi si. Le mah khakha cucu home visiting kong kha ka vun chim lai. Home visiting kong ka ti tikah atu ka chim bantuk i ngaihchia a tongmi hna siseh, nau thar a neimi hna siseh, mah cucuin a herh ahcun nu le va innchungkhar kha piatana a tongmi nu le va, nu le pa, zei kan ti lai, fa le nu, fa le fa le pa mu piatana a phunphun a tlingmi innchungkhar kha an si lo paohpaoh ahcun home visiting te va tuah kha tuah khawh ahcun ṭha tuk va remter. I ka khan a cheucheu cu a remremtu si loin thangchiatnak a tlun tikah biatak tein theih loin thil sining taktak thei thei loin ani ani dawng cu aw ani le ani cu aw tiah kan chim hluahmah kan chim hluahmah. Pathian duhnak a si lo. Pathian duhnak cu amah kong ceih si loin khan va kal i va remh si. Na remh khawh lo ahcun dai te um ko. An kong kha ṭhatlonak va chim hlah. Mu. Nangmah na cungah an rak in tuah to dah ti lo ah cui in an kong kha ṭhatlonak va chim hlah law khurang tein va remh khawh tu kha i zuam ko timi Pathian nih a kan cawnpiak bantukin home visit in ah khan kan nu le pawl hi kha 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 patak tein nan i pek hau timi te kha vun chim ta ka vun duh. I cuti cuin kan i hruai hna ahcun tahchunhnak ah keimah kong ka vun chim ṭhan lai. 2011 in 14 tiang UPC biakinn kan timi University of Baptist Church ah kan i pum lio ah inn biakinn a hlat tuk ruang le Khrihfabu kan rak hmet tuk ruangah inn tang ah hruaitu ka sinak in inn tang ah ngakchia zohkhenhnak kha ka rak tuah i cu ahcun kan fale hi 40, 45, zeitik hmanh ah 35 tiang a ṭum bal lo. Hika in ka lio ah aa pemi kan fale tete an um nungak pawl i atu ah hin director bantuk i ka hmangmi siamah Tial Chin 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 hi annih hi a rak i pe cem i a dangdang zong an um dih ko lai, na min ka vun chim lai lo le nihin ni zong ah Sunday school zoh tu ah a cang i khati ti khan an rak zoh ngakchia pahnih nungak no pahnih hei ti bantuk nih mu kan fale tete nih khan ti khan ngakchia pa nungak sorry mino pa pakhat le nu pahnih hei ti bantuk tein khan ngakchia kha kan rak zohter hna i changreu a e tukmek tekmek kan put hna, lente celhnak kan put hna i nu le pa cu dai taktak in hi bantuk um lo, dai taktak tein Khrihfabu kha kan rak zei kan ti lai, Pathian kan rak thangṭhat, kan rak kan thangṭhat i Pathian nih zong thlaw kan chuah i kan Khrihfabu kha kan kar chin kan kar chin hluahmah i cucaah cuin hihi nau hi na nau zohnak hi a biapi tuk timi kha vun chim ka duh. Ma cucu in Sunday school he pehtlainak vun chim ta ka vun duh. Kan nu le pawl Sunday school he kan i pehtlai hau. A ruang cu kan fale pawl hi telefa kan neihmi kum 16 a tangmi a tang deuh paoh cu Sunday school ah an kai dih tikah hin siasiamah te cu mino tete an si. An hruainak hi an thiam tuk ko, anmah le an si tawk in cun thil an ti khawh tuk ko, an thiam tuk ko. Sihmanhsehlaw mino an si, Lailei fale cu an pum kha hme rih hawi. Kha tikah kannih tu lio chan kan fale cu an pum kha lian tuk. Kha ti ah khan upatnak le zei kan ti lai khi chim ngainak ah khan an chambau deuh. Mah khan kan nu le pawl nih hi Sunday school sia siamah te he pehtlai in Sunday school hi patak tein kan bawmh chan ah cuin hi thil hi a tlamtling lai ti hin keimah nih ka hmuh. I keimah pumpak zong kha every Sunday school hi ka rak talpi ve tawn hna. Changreu ka put caan, amah sia siamah te kha changreu ka put caan, biatawi te ka ruah caan, hodah chim ngai lo deuhmi hei ti ka hei bih caan, ka hei hro caan ti khin ka ra tawn ve. I cucu siasiamah te nih an herhmi cu nu le nu hruaitu upa nih pumbawmh chanh hi an herh tuk. An chambaunak le a ran tuk in ka chim ruangah mu chuka chawe ka chim ko lai, a caan a caan te khan nan zoh tuk ve le mu le amah an cawnpiak nain atu kam nanmah le kam atu Pathian kan thangṭhat bantuk i lungthin tak tein biatak tein Pathian kan thangṭhat bantukin a rami Sunday school ngakchia zong kha siamah te nih biatak te cawnpiak an duh. A rami siangak zei kan ti Sunday school ngakchia zong kha dai tein khan siamah te bia kha ngai hna seh ti kan duh ahcun nu le nu bu upa pawl nih khan bawmhchanh i an hau. Tukmek tekmek an i danghnak ah maw, saiwet saran ah maw, ngakchia a chimh ngai deuh lomi le a ṭap deuhmi ah maw, hei ti bantuk ah khan nu upa hruaitu hna nih hin nan zapi zapi cun kan zapi cun a hau lo, anni anni tutan zarah anni anni hmai zarah cun anni anni tiin khan hi kan fale hi bawmhchan i cucu in hi kan fale he pehtlainak um peng. An zeizong vialte kong hi kan nu le pawl nih theihpi a hau. Kan nu le pawl zeizong kong vialte kha kan fale nih theih an hau lo. Natein Sunday school siasiamah te he pehtlaimi, Sunday school siangngakchia he pehtlaimi cu hringtu kan nu le nih nan theih dih bak a hau. Nan theihpi lengah nan ṭuanpi hau. Taksa patak, taksa thlarau le lungthin tak in. Mah a biapimi biakinn a sunglawimi zarhpini ah Pathian biatak te thlarau le biatak in tak tein kan thangṭhatnak cu a tlingtertu cu makha pahnih kan tuah ahcun a tling la. Makha nih khan tampi kha a kan ṭhangchoter lai. I cucaah cuin cuti cuin ka bia a vun sau deuh i tampi chim duhmi va um hmanh sehlaw hi zat hi vun si ko sehlaw cuti kan i ECBC nubu upa women deacon nih Pathian lam hruainak thawng in amah Pathian sunparnak kha lang chinchin seh, fek chinchin seh, ṭhawng chinchin seh tiah saduhthahnak thawngin atu ka chim ning tein biatak tein kan kal ahcun amah Pathian sunparnak kha hinak lang leng in a lang chinchin lai le ECBC Columbus Khrihfabu cu CBC USA Khrihfabu in siseh, ABC in siseh, vawlei pumpuluk in siseh, zeitik hmanh ah a rawk bal lomi Khrihfabu ah fek tein Pathian he pehtlai in a dir khomi Khrihfabu ah kan cang ko lai timi kha vun chim ka duhmi si. Pathian nih thlaw chuah ko hna seh, thla kan cam lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah ka pa na min thangthat si ko seh. Na fanu nihin ni ah ka hmur ka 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 lungthin ka pa hmang bu in thawngṭha bia ka pa ka chimmi vialte chungah in ka pa ka chim sualmi le ka rel sualmi a um ahcun ka pa rak ka ngaithiam ko law. O hallelujah ka pa a ṭha bik in ka pa nangmah nih ka chim a ṭhami le ka pa na biatak in nunpi dingah ka chim ka rel khawhmi um ahcun ka pa nangmah nih thlaw rak kan chuahpiak zungzal ko tiah Pa Fa Bawi Jesuh le Thiang Thlarau min in na sinah thla ka cam ka Pa Pathian. Amen. Thawngṭha kan chimtu hika hin ECBC kan nu a simi kan nunu cung zongah lunglawmnak tampi kan nei ti kha van chim ka van duh. Zeitluk in dah a duhfak caan sau nawn te van la ko hmanh sehlaw taksa lei he thlarau lei he a chambau tukmi kan si caah hin a duh a van fahnak zong kha hika hin a rak rami mipi lei zong nih khan rak rak theithiam ko ti kha van chim ka van duh. Hi bantukin hmailei caan zongah a bik in hika hin nan nu le hruaitu a simi nubu nan nu le hi a chambau taktak mi kan si. Atu ah hin hi ti bantukin duhfaknak taktak he thlarau lei in siseh, thlarau lei ah siseh, taksa lei ah kan ṭhan khawh nakhnga duhfak taktak in a kan chimmi zong hi hmailei ah cun kan i zuam la kan i zuam chinchin lai i hmailei ah cun hin hakin a ṭhangcho deuhmi nubu hruaitu zong kan si khawh nakhnga hika hin thlacamnak zong in kan bawm rih u ti kha van chim van nolh ṭhan ka van duh. Tuzing caan ah caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan nei. Tanglei in siseh, cunglei in siseh, caan nan kan hmanpiaknak cungah kan i lawm tuk. Cu lawng si loin Tuzing ah hika a tlang thiang ah ngakchia bik in upa bik tiang amah thangṭhat ding ah a rak rami nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuah in pe ko hna seh. Cu hika a biakinn thiang a ra kho lomi online in pumh a kan hrawmtu nan dihlak cung zongah lunglawmnak tampi kan nei. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Atu cu kan di kan donghnak lei a van phan ko cang i Khrihfa hlabu 174 kha kan dihlak dir buin kan sa lai i kan donghnak ah kan pastor thluachuah peknak in kan caan kan donghter te lai. Hi Tuzanlei ECBC Nubu Sunday sunglawi tein a kan hmantertu kan biakmi kan Pathian na min thangṭha si ko seh. Hmaikum zong ah i bantuk tein caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan law cuticun nangmah an thangṭhat kho ṭhanmi kan nubu an si nakhnga le tuchun caan ah a ra khomi fanu fapa kan dihlak cungah Pa Pathian a dawtnak Jesuh Khrih vel le khamhnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu atu le zungzal hmun camcin ko seh.